الإسلام في الأربعين الأصل بعد أن حث على متابعة الرسول ونبه على شيء من أسرارها. هذا كله في العادات، وأما في العبادات فلا أعرف لتارك السنة وجها إلا كفرا خفيا أو حمقا جليا، فاعرف ذلك واعلم أنه ينبغي لك أن تصدر جميع أمورك بسم الله، فإن نسيت أن تسمي في أول الأمر فقل إذا تذكرت بسم الله في أوله وآخره، واجتهد ألا تدخل في شيء من العادات إلا بنية صالحة. فإذا لبست ثوبك فانم به ستر عورتك التي أمرك الله بسترها، وابدأ باليمين في نحو القميص وأخرها في النزع، وارفع إزارك وقميصك إلى نصف الساق، فإن أبيت فلا تجاوزن الكعبة. وللمرأة إرسال ثوبها على الأرض من كل ناحية قريبا من ثلثي ذراع، واجعل كم قميصك إلى الرسغ أو إلى أطراف الأصابع، وإن زدت فلا تسرف. وقد كان كم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ، وقطع علي كم قميص له إلى أطراف الأصابع. ولا تتخذ من الملابس إلا ما تحتاج إلى لبسه، ولا تتحرى أنفس الملبوس ولا أخشنه، وتوسط في ذلك، ولا تكشف عورتك ولا شيئا منها لغير حاجة. ومتى دعت الحاجة إلى كشف شيء منها فقل عنده بسم الله الذي لا إله إلا هو، وقل إذا لبست ثوبك الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. ومن السنة لبس العمامة، وليس من السنة توسيع الأكمام وكبر العمائم. وعليك ألا تنطق إلا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الميامين. أما بعد، فقد نبهنا الإمام الحداد في كتابه رسالة المعاونة على المحافظة على آداب السنة ظاهرا وباطنا، وعادة وعبادة، حتى تكمل للمؤمن المتابعة للحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، نبي الرحمة ونبي الهدى، فيكون فيك رسول الله، وما قال الله فيكم رسول الله. متى يكون فينا رسول الله؟ إذا نحن اتبعنا ونظرنا في أحواله وسنته واقتدينا به، فنحن دائما نتذكر، عندما بننام نتذكر نوم النبي، إذا استيقظنا تذكرنا استيقاظ النبي، إذا أكلنا، إذا مشينا، إذا دخلنا، إذا خرجنا، وهكذا في كل أحوالنا. فنحن نجعل أمامنا القدوة الأعظم حبيب الله محمد. فإذا هذه يكفي على هذا يكون الإنسان دائما مستحضر للنبي، يكون فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد الآمين. من بعد، Al-Imam Al-Haddad telah memperingatkan kepada kita tentang bagaimana menjaga terhadap adab-adab sunnah, baik yang zahir ataupun yang batin, baik yang bersifat adat, kebiasaan, atau yang bersifat ibadah, agar seseorang tadi sempurna di dalam mengikuti jejak Nabi Muhammad SAW, Rasul Rahmah dan Nabi pembawa petunjuk. Maka dengan hal tersebut
di dalam dirimu terdapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa fiikum Rasulullah. Dan pada diri kalian terdapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan hal itu terjadi pada diri kita Rasulullah? Tatkala kita mengikuti Nabi Muhammad. Tatkala kita selalu melihat keadaan Nabi, sunnah-sunnahnya Nabi, kemudian kita realisasikan terhadap diri kita dan perbuatan kita sehari-hari. Tatkala kita tidur, tatkala kita keluar, tatkala kita masuk rumah, semua hal yang kita lakukan yang ada pada pikiran kita adalah bagaimana kita menteladani Rasulullah SAW. Kita menjadikan beliau sebagai teladan paling agung terhadap diri kita, sehingga kita selalu di dalam gerak-gerik kita, dalam perbuatan-perbuatan kita, selalu terdapat di dalam diri kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فينبغي لكل مؤمن أن يحب ما يحب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كل ما أحبه يحبه. إيش الأكل اللي يحبه يحبه. إيش اللباس يحبه يحبه. فإنك دليل محبتك للنبي أن تحب ما يحب النبي. النبي يحب أصحابه، تحب أصحاب النبي محمد. النبي يحب أهل بيته، تحب أهل بيت النبي محمد. بل حتى في المقولات سيدنا أنس رضي الله تعالى عنه قال كنت ما أحب الدبة، لكن لما رأيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتحراها في القصعة ويأكلها صرت أحب الدبة. ليه؟ لأني رأيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحب الدبة. وهكذا كان الصحابة، ما رأوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحبه أحبوه، وأن لم يوافق هواهم وأن لم يوافق طبعهم أحبوه لمحبتهم للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka seyogianya bagi setiap mukmin dia mencintai, menyukai apa yang dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam makanan, di dalam berpakaian, apa yang dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ikuti. Karena dengan itu, dengan dia mengikuti, dengan dia mencintai apa yang dicintai Nabi, itu adalah bukti kecintaannya dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah beliau mencintai sahabatnya? Iya, beliau mencintai sahabatnya. Maka kita mencintai sahabat-sahabat beliau. Beliau mencintai ahlu baitnya, keluarganya. Maka kita mencintai ahlu baitnya pula. Bahkan di dalam makanan. Dahulu Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu kurang menyukai ad-dubba, buah labu, tidak terlalu suka. Akan tapi tatkala melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala dihidangkan di hadapan beliau makanan yang disitu ada labunya, beliau mengambil labunya tadi, mengambil satu persatu labunya tadi. Ya tetap ba'd-dubba, menandakan bahwasanya Nabi ini menyukai labu tadi. Sehingga dari situ Sayyidina Anas yang tidak menyukai labu, dari situ beliau menyukai labu. Kenapa? Karena Nabi SAW menyukainya. Dan begitulah dahulu para sahabat, mereka menyukai, berusaha menyukai apa yang disukai Nabi, meskipun hal tersebut berbeda dengan hawa nafsu mereka, berbeda dengan selera mereka. Akan tapi karena hal tersebut dicintai Nabi, maka mereka mencintai hal tersebut karena kecintaannya mereka kepada Nabi Muhammad SAW. فإن أردت أن تكون من الصديقين فإذا أردت أن تعمل أمرا تفعله أو تتركه فانظر هل فعله النبي محمد صلى الله عليه وسلم أم لا؟ هل فعله أحد من أصحاب النبي محمد الأئمة أم لا؟ فإن فعلوه
فانظر كيف فعلوا واقتدي بهم على حسب. وإن لم يفعلوه وإن كان مباح فالأولى هو مباح، لكن الأولى الإمساك، لأن ما تركوا هذا الأمر إلا لخير في تركه. أنت غاب عنك ذلك العلم وهم قد علموا. إذا أردت أن تكون مصدقا، هذه هي محبة. ليه المحبة؟ لما فيها من الاتباع. فالإنسان إذا أحب أحدا اقتدى به وإن لم يقل إيه اقتدي بي، شوف كذا كذا، سوي كذا، اعمل كذا. هذا أمر هذا. لكن لما أشوف أنا شيخي يعمل كذا كذا، هو ما قال لي اعمل مثلي، لكن أنا من محبتي فيه اقتديت. شفت محافظ على القبلية، على البعدية، على الضحى، على الوتر، على قيام الليل، محافظ على درس. أنا أحببت ذلك لأجله، استقمت. لما هو ما أمرني، ما قال يلبس الكوفية البيضاء، لكن شفته هو يلبس كوفية بيضاء فأحببت أنا ألبس الكوفية البيضاء محبة في شيخي. وهكذا كلما رأيته يعمل من محبتي أعمل بيعمل هذا العمل، أن تقتدي بلا أمر. هذا يسمونه اقتداء، أن تعمل مثل من تحب من غير أن يأمرك. أما العمل يقول لك إيه اعمل كذا، هذا أمر، هذا يسمى عمل. والأول يسمى اقتداء. ومن أين منشأه؟ منشأه المحبة. Jika engkau ingin menjadi seorang as-siddiqin, salah satu tingkatan kewalian yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya tatkala engkau akan melangkahkan ke suatu perkara, engkau lihat apakah perkara tersebut dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atau dilakukan penerusnya daripada para a'immah, para ulama yang mengamalkan ilmunya. Kalau engkau tidak melihat mereka melakukannya, engkau meninggalkannya. Kenapa? Karena mereka tidaklah meninggalkan suatu perkara kecuali mereka tahu ada hikmah di balik itu semua. Mungkin itu tidak tampak hikmahnya terhadap dirimu, tapi mereka lebih tahu akan hikmah tersebut. Maka tatkala seorang itu cinta, dia akan mengikuti orang yang dicintainya. Jika seseorang, misal tatkala seorang melihat gurunya, dia mencintai gurunya, maka dia mengikuti gurunya tanpa diperintah sebelumnya. Melihat gurunya selalu istiqomah, rutin qabliyah, rutin sholat witir, rutin sholat duha, rutin bangun malam, rutin di dalam dars, dalam belajar. Dia mengikuti tanpa adanya perintah sebelumnya. Ini karena kecintaannya dia kepada gurunya. Dia melihat gurunya memakai kopiah putih, kata beliau. Maka tanpa adanya perintah, karena kecintaan dia terhadap gurunya, dia melakukan memakai apa yang dipakai oleh gurunya, pakai kopiah putih. Itu namanya mengikuti, al-iqtida. Tatkala seorang tadi mengikuti tanpa ada perintah sebelumnya. Kalau didahului dengan perintah, itu namanya perintah, amr. Dari mana itu munculnya al-iqtida, mengikuti? Munculnya itu dari mahabbah, cinta. Karena seorang tadi cinta, akhirnya dia mengikuti seorang yang dicintainya tadi. وهكذا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحب أن يأكل البطيخ مع التمر، فيقول يطفئ برودة هذا حرارة هذا. التمر حار طبعا والبطيخ بارد،
فقال تطفئ حرارة برودة هذا حرارة هذا البطيخ اللي هو السمنكة. نعم. وهكذا لما تقرأ في شمائل النبي محمد صلى الله عليه وسلم تعرف ما كان يحبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكيف هي هيئة جلوسه للطعام، وماذا يسن قبل وماذا يسن بعد. كل ذلك تستفيده من مطالعة شمائل النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فإذن على المؤمن الحريص على دينه أن يحافظ في عاداته على الآداب النبوية حتى يتخلى عن الأخلاق الرديئة ويتحلى بالأخلاق الجميلة. نعم. فيحصل له إن شاء الله المصالح الدينية والدنيوية التي جعلها الله بحكمته في تلك الأمور العالية. لهذا كان السلف الصالح ساداتنا آل بعلوي أسسوا عاداتهم كلها على أصل من الكتاب والسنة. لو رأيت عادة وبحثت عنها تجدها لها أصل من القرآن ومن سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد الأكوان. Dahulu Nabi SAW termasuk sesuatu yang disukai oleh Nabi SAW. Dahulu beliau memakan al-bittih bersama tamar. Bittih itu semangka. Beliau suka makan bittih berbarengan dengan tamar, karena bittih itu tabiatnya dingin, at-tamar kurma itu tabiatnya panas, agar seimbang antara yang tabiatnya dingin dengan yang panas tadi. Begitulah tatkala engkau membaca syama'il, kitab-kitab yang menjelaskan tentang perangainya Nabi, tentang apa yang disukai Nabi di dalam makanan dan lain sebagainya, dalam pakaian, maka engkau akan mengetahui apa yang disunahkan dan apa yang tidak disunahkan. Dan seharusnya lah bagi setiap orang di dalam adatnya, di dalam kebiasaannya, dia selalu memperhatikan tentang adab-adab Nabi SAW, sehingga dia menghilangkan dari dirinya dari akhlak-akhlak yang jelek, kemudian dia menghiasi dirinya tadi dengan akhlak-akhlak yang bagus, sehingga dia mendapatkan kebaikan agama dan kebaikan dunia. Dahulu para salaf soleh dari kalangan Sadatuna al-Ba'alawi, mereka selalu menjaga akan hal itu, sangat memperhatikan akan hal itu. Kita tidaklah mendapati adat mereka, kebiasaan mereka, kecuali di situ ada dasarnya daripada sunnahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua kebiasaan-kebiasaan mereka, jika kita ingin meneliti, itu semuanya ada berdasar daripada sunnahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وقال الإمام الحداد في رسالة المعاونة: ومن سره أن تكمل له الحرية وليس الخيرية، أن تكمل له الحرية. يمكن بعضهم ما فهم معنى الحرية فأبدلها بكلمة أخرى وعملها الخيرية. لا، الخير كله كامن في الحرية، لأن معنى الحرية التقيد والتمسك بقانون الشريعة والاستسلام لما جاء به سيد الأنام من الأحكام، والتخلق بالأخلاق الحسنة والآداب المستحسنة، والتقيد بالقيم والمروءة. هذه هي حرية، وليست الحرية كما يعتقدها البعض أنه الخروج متى أراد دون أن يسأل أحد إلى أين، والرجوع متى أراد إلى البيت دون أن أحد يسأله من أين. لا،
أو أن تفعل المرأة أو البنت أو الشاب أو الشابة ما يحلو له من غير إذن ومن غير حياء، لا، هذه ليست حرية الذي ينادون بها بالتيفي في السوشيال ميديا، لا، خدعوا أهل الإسلام بهذا. إنما ما يدعونها الحرية ويسمونها حرية الآن، هذه هي العبودية للنفس، عبودية الهوى، عبودية للشيطان، عبودية محبة الدنيا، من حيث يظنون أنهم يطالبون بالحرية فهم لجهلهم وعدم معرفتهم ينادون بالمظاهرات بالحريات، خصوصا النساء بغوا الحرية، وهم في حقيقتهم إنما يطالبون بالعبودية لغير الله. أما الحرية عبودية لله محضة، التقيد بالقيم والأخلاق والآداب والتمسك بشريعة سيد الأنبياء وسنة حبيب رب العالمين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذه الحرية، وهكذا يقول الإمام الحداد: ومن سره أن تكمل له الحرية بهذا المعنى. Al-Imam Al-Haddad mengatakan di dalam kitabnya Risalatul Mu'awanah, man sarrahu an takmula lahul hurriyah. Siapa orang yang menginginkan pada dirinya sempurna itu kebebasan, dengan lafaz al-hurriyah, mungkin sebagian yang tidak memahami maknanya, dia membaca al-hurriyah dengan al-khairiyah. Akan tapi kata beliau ini al-hurriyah. Kenapa? Karena al-hurriyah di sini yang dimaksud karena kebaikan seluruhnya itu pada al-hurriyah. Apa yang dimaksud al-hurriyah, kebebasan ini? Yaitu at-taqayyud bil qiyam. Dia selalu menjalankan nilai-nilai agama, nilai-nilai kebaikan, adab-adabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selalu berakhlak dengan akhlak yang baik, ajaran-ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan berpegang teguh kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ajaran-ajaran yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu makna hurriyah, yang sebetulnya bukan al-hurriyah, kebebasan yang diyakini sebagian orang, yaitu mereka meyakini kebebasan itu dengan dia keluar seenaknya. Kapan ingin keluar tanpa ditanyai dari mana, tanpa adanya pengawasan. Bagi seorang perempuan misalnya, dia keluar kapan dia mau, tanpa adanya orang yang menanyainya daripada orang tua atau yang lainnya. Kemudian dia memakai pakaian-pakaian yang tidak ada rasa malu daripada situ, seenaknya sendiri. Bukan itu kebebasan. Itu adalah penghambaan terhadap hawa nafsu. Itu adalah penghambaan terhadap syaitan. Itu adalah penghambaan terhadap kecintaan terhadap dunia. Di waktu yang sama mereka meyakini bahwasanya itu adalah kebebasan. Bukan. Kebebasan yang sesungguhnya adalah tatkala seorang menghamba dengan penghambaan yang murni kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala seorang tadi mengikat dirinya dengan nilai-nilai agama, adab-adab dan akhlak, dan berpegang teguh terhadap ajaran dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu adalah kebebasan. Adapun yang digaungkan oleh mereka itulah penghambaan terhadap syaitan dan hawa nafsu. قال الإمام الحداد: ومن سره أن تكمل له الحرية والطهارة من أدناس الحظوظ البشرية فليجعل حركاته وسكناته في ظاهره وباطنه
مضبوطة بالقانون الشرعي، تابعة لإشارة الشرع والعقل. إذا أردت أن تبلغ هذا المقام وتكمل لك الحرية، تصير حر عبد محض لله سبحانه وتعالى، هنا تكمل لك الحرية في اتباع النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإذا السلف الصالح أسسوا عاداتهم على السنة، فما وقع في كتب الصوفية من ذم العادات هذه عادات إنما هي أسس على مقتضى الشهوة والهوى والإرسال معها دون الوقوف مع الآداب الشرعية، هذه المذموم. أما لو عملناها على أصل من الكتاب والسنة فهذه ملحقة بالسنة. هذا حرص السلف الصالح في عاداتهم فضلا عن عباداتهم على أن يكون لهم عبادة. عاداتهم عبادات. ليه؟ لأنها أسست على أصل من القرآن ومن سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد الأكوان. يعني كيف موضوعات ذم العادات على لسان الصوفية؟ في بعض الكتب الصوفية يقول ايش العادات، تجنب العادات. المراد بالعادات في الكتب الصوفية المذمومة التي أسست على اتباع الشهوات والهوى. الشهوات والهوى كما المبالغة في الزينة، تزيين البيوت وهكذا مثلا. Barang siapa yang ingin pada dirinya sempurna kebebasan dan pensucian diri dari kotoran-kotoran hawa nafsu yang ada pada manusia, maka hendaknya dia menjadikan gerak-geriknya, menjadikan segala apa yang dilakukannya dan apa yang ada di dalam hatinya itu sesuai dengan apa yang diajarkan di dalam syariat, dengan ketentuan syariat. Hendaknya dia menjadikan setiap gerak-geriknya, setiap besitan hatinya yang zahir dan yang batin itu sesuai dengan ketentuan syariat Allah Subhanahu wa taala, dan dia mengikuti apa yang diarahkan oleh syariat dan akal yang selamat. Maka jika engkau ingin menginginkan untuk sampai di dalam makom tersebut sehingga engkau mendapatkan kebebasan yang sesungguhnya, tatkala engkau menjadikan dirimu sebagai hamba yang murni kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun sebagian ulama sufi yang mencela sebagian adat, itu yang dimaksudkan mereka adalah adat-adat yang munculnya itu dari hawa nafsu. Adat-adat yang munculnya itu dari selera pikiran mereka sendiri tanpa adanya mengikuti ketentuan syariat yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang dimaksud daripada celaan mereka terhadap adat yang seperti itu. Padahal kalau semuanya kita melihat, adapun yang kita lihat daripada kebiasaan para salaf, khususnya daripada Sadatuna Al-Ba'alawi, semuanya kebiasaan-kebiasaan mereka itu memiliki dasar daripada sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena adat-adat mereka adalah ibadah, sehingga adat-adat mereka itu adalah ibadah
yang mereka jalankan itu mengambil pahala darinya dari Allah Subhanahu wa taala. لا يتعجل الإنسان عندما يطلع على عادة من عادات السلف فينكرها، لا، فإنها أسست على أساس متين من الدين. فأنت بعد ذلك جاء العلم الآن في هذا الزمان، عصر التكنولوجيا، عصر الإنترنت. الآن أثبتوا بعض العادات وجدوها فيها منافع دينية ودنيوية. فعل النبي محمد صلى الله عليه وسلم لما كان يحب الثوب من القطن، وجدوا أن ثوب القطن أريح شيء للجسم. لما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحب الدبة، عجيب، وليش أنت تحب الدبة؟ ليس صدفة، أحب الدبة لأن في الدبة دواء من كثير من الأمراض. اكتشف الآن العلم الحديث فيها تقتل الفيروسات من الجسم وتذهب المرض من البطن، فيها كثير من الأدوية. ما أحبه من الثياب وجدوه هو الأحسن للأبدان ولا يؤذي البدن. ما أحبه من الطعام وجدوا فيه فوائد كثيرة، حتى أن بعضهم تتبع كل ما ذكر في القرآن من فواكه وخضرة، تتبعه وعمل أبحاث عنه، وجد فيها أسرار عظيمة. ما ذكرت فاكهة في القرآن إلا وفيها سر عظيم ونفع عظيم، ما ذكرها الله سبحانه وتعالى في القرآن للحكمة. وهكذا النبي محمد ما ذكر شيء إلا للحكمة، ولا عمل شيء إلا لحكمة. فأنت إذا عرفت الحكمة، وإلا اقتدي بمن عرف الحكمة، فأنت تمشي في سبيل النجاة، فتمشي في سبيل هذا في العادات. أما إذا بلغك عبادات عن سيد السادات محمد على طول تفعلها وتقتدي به في العبادات بدون تفكير. قال الإمام الغزالي: أما من يتهاون في العبادات فلا أعرف له لتارك السنة وجها إلا كفرا خفيا أو حمقا جليا. تسمع بعبادات وردت عن سيد السادات ولا تكتب، أما في قلبك نفاق، وإلا أنت من الحمقى الطلل البدو. Jika kita mendapati suatu adat kebiasaan di dalam kebiasaan para salaf kita, para ulama yang mendahului kita, para salafus saleh, sesuatu yang mungkin di situ bermasalah menurut kita, jangan terburu-buru untuk mengingkari. Karena sesungguhnya mereka tidaklah memilih adat tersebut kecuali di dalamnya ada manfaat yang banyak, baik yang zahir ataupun yang batin. Dahulu Nabi SAW menyukai pakaian yang terbuat dari katun. Ternyata zaman sekarang yang penuh dengan teknologi dan kecanggihan menyingkap itu semua. Ternyata bahan pakaian yang termasuk yang dari katun itu bahan yang paling nyaman, yang paling baik untuk badan. Kemudian Nabi SAW juga menyukai dubba tadi, lagu. Diungkapkan di akhir-akhir ini bahwasanya lagu itu adalah obat dari banyak sekali penyakit-penyakit. Bisa membunuh virus-virus yang ada pada dirimu, bisa menghilangkan penyakit-penyakit yang ada di perut, khususnya ada di lambung. Lihat bagaimana apa yang menjadi kebiasaan mereka, kebiasaan Nabi SAW dan orang-orang yang mengikuti Nabi SAW daripada penerus-penerusnya. Bahkan sebagian mereka, orang-orang di zaman ini meneliti
tentang beberapa buah-buah yang disebutkan dalam Al-Quran. Mereka teliti itu buah-buahnya. Tidaklah mereka mendapati buah tersebut kecuali ternyata di dalamnya memiliki manfaat yang begitu banyak, baik manfaat zahir ataupun batin. Maka hendaknya kita ini berpasrah, kita mengikuti orang-orang yang mengetahui hikmah daripada suatu hal tadi. Meskipun kita tidak mengetahui, hendaknya kita berjalan pada mengikuti orang-orang yang mengetahui hikmahnya tadi, sehingga engkau berjalan di dalam perahu keselamatan tatkala engkau mengikuti Nabi Muhammad SAW. Itu kata Imam Al-Ghazali, disebutkan di kitab ini. Kata Imam Al-Ghazali, hal tersebut pada tatkala engkau mengikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti para penerusnya Nabi, itu di dalam adat, di dalam kebiasaan. Adapun tatkala engkau mengikuti Nabi di dalam ibadah, itu suatu yang harus, itu suatu keniscayaan, suatu keharusan bagi seorang mengikuti Nabi di dalam ibadahnya. Bagi orang yang tidak mengikuti Nabi dalam ibadahnya, kata Imam Ghazali, aku tidak mengetahui daripada orang yang meninggalkan sunnah mengikuti ajaran Nabi, kecuali dia itu orang yang memiliki kekufuran yang samar, atau di dalam dirinya ada humgan jalian, kedunguan yang jelas. Orang-orang yang tidak mengikuti Nabi di dalam ibadahnya, mereka itu adalah orang yang bodoh, orang yang tolol, kata beliau. وكذلك ينبغي لكل مؤمن أن يحرص على سنة النبي محمد، فقد كان كل شيء يبدأه بسم الله، بالبسملة، بسم الله أقلها وأكملها بسم الله الرحمن الرحيم. إذا أكلت بسم الله، إذا توضأت بسم الله، إذا شربت بسم الله، دخلت بسم الله، خرجت بسم الله، كتبت بسم الله، وهكذا. فإذا نسيت عند أول الأكل، عند أول الوضوء، أن تقول بسم الله الرحمن الرحيم، فقل في أثنائه، ثم تذكرت فقل في أثنائه بسم الله الرحمن الرحيم أوله وآخره. نسيت في أول الوضوء، كذلك تقول بسم الله الرحمن الرحيم أوله وآخره، فتدرك ما فاتك من سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ففي البسملة سر عظيم، لأنها سر القرآن في الفاتحة، وسر الفاتحة في بسم الله الرحمن الرحيم. حتى لو وضعت شيء تريد تخاف سرقته، قلت بسم الله الرحمن الرحيم، أمان من السرقة، ما يسترق أبدا. حتى لو حاول السارق يأخذه ما يستطيع، فإن بسم الله الرحمن الرحيم أخدام من الملائكة يحرسون كل ما قيل. لو نزعت ثوبك وعلقته وقلت بسم الله الرحمن الرحيم ما يلمسه الجان، لو علقت ولا قلت بسم الله الرحمن الرحيم يلبس ثوبك الجان ويعبث بثيابك الجان. فلهذا تبلى ثيابك سريعا. لماذا؟ لأن الجان والشيطان قد لبسها، فحرارتهم هي التي أتلفتها. فلو قلت بسم الله الرحمن الرحيم لن يمسها شيطان ولن يمسها جان أبدا. Maka hendaknya setiap mukmin, setiap seorang mukmin itu dia selalu memperhatikan untuk menjalankan sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Di antaranya tatkala dia akan melakukan apapun yang bersifat baik, dia membaca Bismillah, membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah paling pendeknya, sempurnanya Bismillahirrahmanirrahim. Di setiap urusannya, tatkala dia masuk rumah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
tatkala keluar bismillah, tatkala memakai pakaian bismillah, tatkala dia makan bismillah. Bahkan kalau dia lupa, tatkala memulai melakukan suatu dia lupa baca bismillah, misalkan dia tatkala wudu atau tatkala makan dia lupa, di awal tidak baca bismillah, di pertengahan dia bisa membaca bismillah fi awwalihi wa akhirih, bismillah awwalahu wa akhirahu. Karena sesungguhnya di dalam bismillah itu terdapat rahasia yang sangat agung. Karena rahasianya Al-Quran itu terletak pada Al-Fatihah, suratul Fatihah. Dan rahasia suratul Fatihah terletak pada Bismillahirrahmanirrahim. Maka tatkala engkau melakukan setiap perkaramu, engkau mulai dengan bismillah, sesungguhnya di situ terdapat akhdam, terdapat malaikat-malaikat yang menjadi pembantu terhadap urusan yang engkau lakukan, yang engkau awali dengan bismillah tadi. Tatkala engkau memakai pakaian misalkan, tatkala engkau baca bismillah, maka pakaian tersebut akan dijaga oleh malaikat-malaikat. Tatkala engkau menggantungkan pakaianmu bismillah, maka itu akan menjadi terjaga daripada jin, terjaga dari jin, terjaga dari syaitan. Karena lihat, kita sering melihat pakaian-pakaian sekarang itu cepat sekali rusak. Kenapa? Karena tatkala kita menaruh pakaian, tatkala kita memakai pakaian, kita tidak baca bismillah, sehingga pakaian tersebut dipakai oleh syaitan, dipakai oleh jin, terkontaminasi oleh syaitan. Maka suhu panas daripada syaitan tadi yang membuat cepatnya rusak pakaian yang kau pakai tadi. وحرص أن تكون لك نية صالحة في كل ما تعمله، فإن النيات الصالحات تصير المباحات عبادات. لو نويت نية صالحة بالأكل تثاب على الأكل، بالنوم تثاب على النوم، وهكذا جلوسك مع الأصحاب مع الإخوان بنية صالحة، كل هذه عبادات. فتكون كل أوقاتك مشغولة بعبادة الله. حتى المباحات إذا قرنتها بنيات صالحات تبتغ بها القرب لرب البريات سبحانه وتعالى. مثال: لبست ثوبك، سنة أن تلبسه باليمين، تدخلها اليد اليمنى قبل، وعند الخلع تخلع اليسرى قبل اليمنى، وهكذا بتلبس الصندل تبدأ باليمين، ثم بتخلع الصندل تخلع باليسار أولا، وهكذا. مثال هكذا. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يحب التيامن في شأنه كله، كل ما فيه تكريمة يحب فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم التيامن. وكان كم النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى الرزق، فما ينبغي تخلي يزيد هكذا إلى الرزق. كان كم النبي محمد إلى الرزق، الرزق. وقميصه وإزاره إلى فوق الكعب، ما يجره تحت، لأن الله سبحانه وتعالى يمقت من يجر إزاره خيلاء، لا ينظر إليه ولا يزكيه ولا يكلمه يوم القيامة. الذي يجر إزاره خيلاء كبرا يعمل ذلك، يلبس الثياب للمفاخرة بس، للكبر، يمقته الله، يبغضه الله. يلبس ثياب، يشتري ثوب زين مشان يتفاخر أمد أصحابه، كما هو شأن بعض النساء. هؤلاء لا يزكيهم ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. لا. فلذا لبست ذلك تنوي هي ستر العورة. إذا لبست شيء من الثياب ستر عورتي وأتجمل به في حياتي وأظهر نعمة ربي. لا أنوي أن أتفاخر على أصحابي أو شيء، لا. نعم، المرأة ينبغي لها أن تطول ثيابها حتى تسحب على الأرض، لا بأس. الرجل لا، إلى فوق الكعب بس، إزار قميص فوق الكعب، صارون فوق الكعب.
أما المرأة لا بأس أن تجعل ثوبها إلى الأسفل إلى قدر ثلث أو ثلثي ذراع، لا بأس، ما في ذلك شيء. نعم، هذا كله من سنة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سيدنا علي كان بعض كمام قميصه طال هكذا، فجاب المقص قصه إلى الرسل، لأنه حريص على اتباع النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maka hendaknya setiap orang itu di dalam melakukan perbuatan-perbuatannya itu dia memiliki niat yang baik. Dia tanamkan di dalam setiap melakukan perbuatan, dia tanamkan niat yang baik di dalamnya. Karena dengan niat yang baik tadi, sesuatu yang mubah itu akan menjadi ibadah. Ada nilai ibadah, ada ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tatkala kau tidur, kau niat dengan niat yang baik, maka jadinya ibadah. Engkau makan mubah, tapi engkau niatkan dengan niat yang baik, maka jadinya ibadah. Duduk-duduk bersama teman dengan niat yang baik, maka itu akan menjadi ibadah yang dicatat pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi engkau selalu sibuk dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana Nabi SAW dalam cara berpakaian. Nabi SAW kalau memakai pakaian dimulai dengan yang kanan, kemudian memasukkan yang kiri. Tatkala memakai sandal, beliau memakai sandal dari kaki kanan terlebih dahulu, kemudian kaki kiri. Melepas sandal kaki kiri dulu, kemudian kaki kanan. Begitulah sunnah yang diajarkan Nabi SAW. Tatkala memakai sesuatu dengan kanan dulu, tatkala mencopot dengan kiri terlebih dahulu. Dan al-kum, baju lengan bajunya Nabi SAW itu tidak panjang. Panjangnya lengan bajunya Nabi itu sampai ke pergelangan tangan. Nah, dan sarungnya Nabi SAW itu tidak melebihi mata kaki, diangkat sampai ke pertengahan betis. Kalau samanya orang yang tidak sampai setengah pertengahan betis tidak apa-apa, yang penting jangan sampai di bawah mata kaki. Karena Nabi SAW bersabda, telah disabdakan oleh Nabi SAW, barang siapa yang pakaiannya itu dipanjangkan sampai di bawah mata kaki, dia melakukannya dalam keadaan menyombongkan diri, maka hal tersebut termasuk orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk orang yang tidak diajak bicara kelak di hari kiamat dan tidak disucikan, dan dia mendapatkan azab yang pedih dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan memakainya itu dengan tujuan memanjangkan itu dengan tujuan menyombongkan diri, berbangga-bangga. Ini poinnya. Dia melakukan hal tersebut karena membanggakan diri, menyombongkan diri. Sebagaimana mungkin biasanya perempuan biasanya tidak siogianya lah seorang tadi memakai pakaian dengan maksud menyombongkan diri. Jangan. Dia meniatkan pakaian tadi dengan niat yang baik, karena dia ingin salah satu niat yang baik yang bisa ditanamkan tatkala memakai pakaian, dia niat menutup aurat. Dia niat untuk berpakaian dengan pakaian yang indah dan tahaddus bin ni'mah, karena untuk menampakkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap dirinya. Begitu, itu untuk laki-laki. Adapun untuk perempuan, hendaknya
itu dipanjangkan. Dengan catatan tadi tidak memakai pakaiannya tidak dalam rangka menyombongkan diri. Itu poin yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun bagi perempuan hendaknya dia memanjangkan pakaiannya hingga ke tanah. Pakaiannya tersebut bisa ukurannya itu 1/3 dirok atau bisa juga sampai 2/3. Itu tidak apa-apa. Dahulu Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah punya gamis yang lengan bajunya itu melebihi pergelangan tangan. Akhirnya beliau potong itu sehingga cuman sampai batasan pergelangan tangan. Agar apa? Agar sama dengan apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena cintanya, karena perhatiannya beliau dengan mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. يغسلنا إذا لبس الثوب يقول الحمد لله الذي يحسن هذا اللباس ورزقني من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني ما أوار به عورتي وأتجمل به في حياتي. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. سنة كلما لبس ثوب يأتي بهذا الدعاء. نعم. فإذا أراد أن يخلع ثوبه في حمام في غرفة إن كشف العورة ما ينبغي حتى في الخلوة، لكن إذا احتاج لذلك فينبغي أن يقول بسم الله الذي لا إله إلا هو، لقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم ستر ما بينكم وعين الجن بسم الله الذي لا إله إلا هو. الجن يرونك الشيطان وأنت لا تراهم، لكن إذا قلت بسم الله الذي لا إله إلا هو احتجبت عن عيونهم فلا يرونك، فلا يراك الجن. حرص يعني الرجل والمرأة يحرص على ذلك حرصا جيدا حتى لا، لأن الشيطان يسخر منه ويضحك عليه الجان عندما يرى عورته والعياذ بالله. وأنت دائما تشتري من اللباس الذي تحتاج إليه، لا تشتري شيء لا تحتاج إليه. أنت تحتاج إلى سيارة، اشتري سيارة. لكن تشتري سيارة فأنت ما تحتاج إليها، ماشي حاجة. عندك صاروم، تحتاج إلى صاروم في عيد في زواج، لا بأس، ما تحتاج، ماشي حاجة. تخلي الألماري ملان إلا إذا شيء هدية جاتك هدية من هنا وهدية، لا بأس. أما أنت تشتري ذلك، تتخذ ملابس كثيرة، لماذا؟ اشتري ما تحتاج إليه من اللباس، من الطعام، من المركوب، من الملبوس وغير ذلك. ولا تتحرى المنفوس الغالي ولا الداني، خير الأمور أوساطها، كما كان لبس النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، للنبي محمد كان له بدلة يلبسها يتجمل بها إذا جاء الوفود، جاء رؤساء القبائل يتجمل بها ويقابل بها الوفود الذين يأتون لزيارته، حتى لأن التجمل في الملبس عند الوفود من أسباب الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. نعم. واحذر كل الحذر من أن تكشف عورتك، فإن كشف العورات سبب للمصيبات، نسأل الله عليه العافية والسلام. وقد كان قوم لوط يتهاونون بكشف العورات حتى نزل عليهم العذاب من رب البريات سبحانه وتعالى. Tatkala seorang tadi ingin memakai pakaian, hendaknya dia berdoa dengan doa berikut. Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati bihi fi hayati. Alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwati. Hendaknya setiap kita memakai pakaian, doa dengan doa ini. Jika kita betul-betul perhatian dengan mengikuti Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwati. Kemudian beliau mengatakan, tidak seyogianya seorang itu membuka aurat.
kecuali jika diperlukan, tatkala di kamar mandi misalkan diperlukan karena ingin dia membersihkan dirinya mandi, tidak apa-apa dibuka. Selain itu dia jika tidak perlukan tidak dianjurkan untuk membuka aurat, karena sesungguhnya tatkala seorang tadi membuka auratnya ada jin yang melihat dia dan menertawakan dia. Oleh karena itu Nabi SAW mengatakan satru ma bainikum, penutup antara kalian dengan jin tadi, Bismillahilladzi la ilaha Bismillahilladzi la ilaha illahu. Tatkala engkau ingin membuka pakaianmu, membuka aurat, mungkin di kamar mandi atau tatkala dibutuhkan, maka penutup seseorang dari pandangan jin dengan ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bismillahilladzi la ilaha illahu. Kemudian beliau mengatakan, jika engkau membeli pakaian, membeli apapun itu, hendaknya engkau membeli sesuatu yang engkau butuhkan. Jangan sampai sesuatu yang tidak engkau butuhkan engkau beli. Untuk apa? Engkau memiliki mobil, kemudian tidak memerlukan mobil yang lainnya, tidak perlu untuk membeli yang lainnya, kecuali kalau semuanya itu hadiah, tidak masalah. Kita lihat sebagian orang dia beli sesuatu yang tidak dibutuhkan untuk memperkaya diri saja, untuk hanya beli begitu saja. Kita lihat di dalam lemarinya pakaian begitu banyak, karena dia beli padahal dia tidak membutuhkan. Tidak dianjurkan hal tersebut, membeli sesuatu yang dia tidak butuhkan. Hendaknya dia membeli hanya pada sesuatu yang dibutuhkan saja, baik itu daripada pakaian ataupun makanan ataupun kendaraan. Kecuali tadi kalau semuanya hadiah tidak masalah. Ya, Nabi SAW dahulu memiliki pakaian yang khusus, yang bagus, yang mewah, yang digunakan khusus untuk menerima tamu yang datang dari luar. Beliau pakai pakaian khusus ini. Beliau pakai dan memperindah diri dengan pakaian tersebut untuk menyambut al-wufud, utusan-utusan dari luar, tamu yang datang kepada beliau. Karena apa? Karena memperindah diri dengan pakaian termasuk daripada dakwah ilallah. Adapun membuka aurat, menyepelekan, mengentengkan membuka aurat, ini adalah musibah. Banyak sekali musibah yang terjadi karena gampang menyepelekan tentang buka aurat. Dahulu kaum Nabi Lut itu mereka menerima musibah yang besar karena apa? Karena mereka salah satunya sebabnya karena mereka mengentengkan perkara membuka aurat begitu saja. السنة ينبغي أن يكون الثوب واسعا ليس ضيقا يقسم العورة في الرجال وفي النساء، خصوصا النساء. الآن تجد مرأة تلبس الحجاب لكنها تلبس بنطلون ضيق، خدعها الشيطان وظنت نفسها أنها متحجبة وهي ليست متحجبة، بل ينبغي أن تلبس الثوب الفضفاض الذي لا يجسم العورة. هكذا السنة. والسنة للرجل أن يلبس العمامة والكوفية، فيكره الصلاة وهو بلا عمامة ولا كوفية، مكروه، بل دائما فيها ليس في الصلاة فحسب، من السنة ذلك. وتقوم هذه الكوفية مقام العمامة، إما عمامة أو كوفية. والسنة أن تكون بيضاء، أفضل اللباس الأبيض، كميجة بوتي، كوفية بوتي، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول إن من أفضل لباسكم البياض، لأن الأبيض بسرعة يتوسخ، بعدين تروح على طول تغسله. شوف هذا الكوفية حقه كم مرة غسلها في الشهر؟ يمكن 3 مرات أو مرتين في الشهر يغسلها، صح؟
أما هذا صاحب الكوفية السوداء هذاك له 9 أشهر ما غسل كوفيته، ويمكن سنة و9 أشهر. اسأله فيقول لك لي 9 أشهر أو سنة و9 أشهر ما غسلتها. هي تكمن الأوساخ، الجراثيم، الفيروسات، البليات داخلها. أما الأبيض يتوسخ على طول يغسله. لهذا يظهر الوسخ، تعرف النظيف من الوسخ. أما الكوفية السوداء هذه تحتها أوساخ كثيرة، ولو سألت كل واحد منهم فيقول 9 أشهر أو سنة و9 أشهر ما غسلت كوفيتي. اسألهم واحد بتعرف حقيقة هذا الكلام. السنة الكوفية. لكن بعض الناس عندهم فكر غلط، يقول لك لا، الكوفية البيضاء إذا أنا حجيت، إذا عاد ما حجيت بس كوفية سوداء. هذا من لعب الشيطان وليس من أقوال علماء الرحمن. الكوفية البيضاء السنة، خصوصا أصحاب المعاهد. سانتري ينبغي أن يكون لباسه لباس طالب علم نظيف. النظافة من الإيمان. سانتري قطران، سانتري مرعبل يأوي إليه الشيطان بسبب الوساخة اللي فيه. نظيف مرتب علامة أنه سيكون له مستقبل جيد. وسخ غير مرتب علامة أنه سيكون مستقبله سيء. تدخل الحمام تجد وساخات والثياب معلقة في الحمام، هذه وساخات. هل هذا دين؟ لا، ما هو دين. هذا مخالف للدين وشرع سيد الأنبياء والمرسلين. الدين النظافة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله نظيف يحب النظافة، الله جميل يحب الجمال، الله كريم يحب الكرم، الله جواد يحب الجود. هذا يحبه. ما يحبه الله أحبه، وما يحب حبيب الله أحبه، إذا كنت تحب الله ورسوله. فلهذا فاق السلف الصالح وفتح الله عليه بالعلوم الكثيرات وبالعلوم النافعات، لأنهم كان قدوتهم ومقتداهم الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. كل العلم من سيرته وكل الأخلاق والآداب من سيرته، فالله يوفقنا لاتباعه واتباع سنته والاقتداء به في الأقوال والأفعال والحركات والسكن، ويحيينا على محبته ومحبة أهل بيته، ويحشرنا في زمرته في عافية وسلامة، ويحفظنا من موجبات الندامة يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Yang sunnah, tatkala seorang memakai pakaian, itu pakaiannya itu luas, bukan pakaian yang sempit, pakaian yang ketat. Yang mana baik itu untuk laki-laki atau perempuan, khususnya perempuan. Karena pakaian yang ketat itu membentukkan auratnya engkau. Pakaian yang ketat itu tadi dia membuka aurat engkau, memperlihatkan aurat yang engkau miliki. Oleh karena itu dianjurkan pakaian itu yang istilahnya itu al-fadfad di dalam bahasa. Alladzi la yukashiful aurat. La yujassim al-aurat. Pakaian istilahnya itu pakaian al-fadfad. Pakaian yang tidak menggambarkan aurat seseorang karena ketatnya tadi. Kemudian termasuk juga yang disunahkan untuk dipakai seorang itu imamah dan kofiyah tatkala seorang sholat, apalagi terutamanya. Dan kopiah ini juga bisa disamakan posisinya sebagai imamah tatkala seorang sholat, apalagi, dan tidak harus di sholat, bahkan di setiap saat, khususnya kopiah yang berwarna putih, kata beliau. Karena Nabi SAW mengatakan sesungguhnya paling utamanya pakaian kalian adalah yang berwarna putih. Karena tatkala seorang memakai pakaian berwarna putih, dia akan menjaga kebersihannya.
Karena pakaian putih akan gampang terlihat kotoran darinya, akhirnya dia bersihkan. Menandakan orangnya tadi bersih. Adapun kopiah yang bukan putih, kopiah hitam misalkan, itu yang banyak dipakai ini. Itu mungkin kalau semuanya orang yang putih ini mungkin sebulan sudah terlihat kotor dicuci. Kalau semuanya yang hitam itu mungkin 6 bulan belum dicuci mungkin. Atau kata beliau 1 tahun 6 bulan mungkin belum dicuci. Coba ditanyakan ke orang yang bersangkutan itu, ditanya sendiri. Engkau akan tahu hakikatnya sendiri. Dan termasuk keyakinan yang salah, kata beliau, tatkala seorang tadi meyakini kopiah putih ini saya tidak pakai. Kenapa? Karena saya belum haji. Itu kalau sudah haji baru saya pakai pakaian putih, pakai kopiah putih. Enggak, ini salah. Ini termasuk permainan syaitan, kata beliau. Kopiah putih ini sangat dianjurkan untuk dipakai bagi setiap orang, khususnya ashabul ma'ahid, santri-santri. Ini sangat dianjurkan karena apabila dia tidak memakai pakaian putih, pakai kopiah putih, pakai hitam yang kotor, tidak menjaga kebersihannya, dia akan dihinggapi syaitan. Karena syaitan menyukai yang hal-hal yang kotor. Kita lihat santri yang bersih orangnya dan dia tertib, maka kita akan mendapati masa depannya akan bagus dia. Adapun santri yang kotor, yang tidak tertib, masa depannya tidak bagus. Karena Rasulullah SAW bersabda, Allahu nadhif yuhibbun nadhafah. Allah itu maha bersih dan mencintai kebersihan. Allahu jamil yuhibbul jamal. Allah itu maha indah dan mencintai keindahan. Allahu karim yuhibbul karam. Allah itu maha mulia dan mencintai kemuliaan, kedermawanan. Allahul jawad yuhibbul jud. Allah itu maha dermawan dan mencintai kedermawanan. Oleh karena itu hendaknya kita mencintai apa yang dicintai oleh Allah, mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kita mendapati daripada salafus saleh, mereka mendapatkan fatah dengan mudah. Dengan apa? Karena mereka menjadikan teladan mereka orang yang selalu diikuti oleh mereka adalah Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau berdoa semoga kita diberikan karunia mengikuti jejak Nabi SAW, mengikuti jejak penerus-penerusnya Nabi SAW. Semoga kita dihidupkan dalam keadaan mencintai mereka, mencintai para penerusnya, mencintai kebaikan, dan kita dimatikan dalam keadaan hal tersebut. الله يوفقنا وإياكم لاتباع هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات، ويوفقنا لنشر شريعته وإحياء سنته، ويطيل الأعمار في طاعته، ويبارك في هذا المعهد، ويبارك في أخينا طيب، ويجعل من الطيبين الأخيار، ويجعل في طلبته وطالباته فيهم الطيبين والخيرين والطيبات والطيبين والخيرين والخيرات، ويحفظهم إن شاء الله من وساوس الشيطان، ويشرح صدورهم بالقرآن، ويملأ هذا المعهد معمورا بالعلوم النافعات وبتلاوة القرآن وذكر الرحمن والصلاة والسلام على حبيب الرحمن محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويعمر بيوتنا وسيدنا ومعاهدنا بالعلم والعمل والكرم والتقوى والخير والبركة والنور، واجعل أيامنا وأيامكم فرح وسرور وحب بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بدر البدور، يغفر الذنوب ويستر العيوب ويسهل لكم كل مطلوب، ويعطينا كل محبوب، ويجيرنا من كل مرهوب ومشغوب بجاه الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.
وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا برحمتك بعمل واجعلنا من توليت ووالاه ولا تجعلنا من خالف امرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد نبينا وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.